Angkat suaranya sedikit. Maulid ini kok dibid'ah-bid'ahkan. Tepuk tangan. Salah-salahkan kok itu saja. Kau katakan aku tidak berilmu, ya sekuatmu menuduh itu. Sama-sama. Kalian mengerti di hati kami ada siapa? Hanya baginda Nabi Allah. Tepuk tangan. Azam. karena beda kok dibid'ahkan. Sesama saudara saling salahkan. Kami umat berharap syafaat, tak lebih dari itu. Kalian bilang kami tak ngerti cinta Nabi seperti itu. Meski semua sudah dijelaskan, tetap tak ada artinya. Maulid ini Maulid ini kok dibid'ah-bid'ahkan. Salah-salahkan kok itu saja. Kau katakan aku tidak berilmu, ya sekuatmu menuduh itu. Ku berharap kalian mengerti di hati ada kami siapa? hanya baginda Nabi. Tepuk tangan. Kalian ini siapa? Katanya cinta Nabi. Lihat orang maulid kok sakit hati. Kalian ini siapa? Katanya menghidupkan sunnah, tapi lihat orang salawatan marah-marah. Kalian bilang kami tak ngerti cinta Nabi seperti itu. Meski semua sudah dijelaskan, tetap tak ada artinya. Maulid ini Maulid ini kok dibid'ah-bid'ahkan. Salah-salahkan kok itu saja. Kau katakan aku tidak berilmu, ya sekuatmu menuduh itu. Ku berharap Sama-sama. kalian mengerti di hati kami ada siapa? hanya baginda Nabi. Maulid ini kok dibid'ah-bid'ahkan. Salah-salahkan kok itu saja. Kau katakan aku tidak berilmu, ya sekuatmu menuduh itu. Ku berharap kalian mengerti Sama-sama. di hati kami hanya baginda Nabi. Tepuk tangan.